ayat ket bukan tuan ragsak sikakit siya't nagmaymaysa iragsak ken liday ken narway ngarapaan ket jak manla ni namnama jak ko nga akal paliw ka sawem kanyak igapuna apay nagbaw di ayat ngayon kananam mo kanya ngimlaglag ipem umabiyat ko siksikap ay latinayat ko isurong ti aramidik apnod mapasublik dati ang patik itarim kumakanya abubot ko kayat etawan ko mangragrak idi sinangan ani ayat ket bukan tuan ragsak sikaken siya't nagmaymaysa iragsak ken liday ken narway naarapaan ket jak manla ni namnama jak ko nga akal paliw ka sawem kanyak igapuna apay nagbaw di ayat ngayon kananam mo kanya ngimlaglag ipem umabiyat ko siksikap ay latinayat ko isurong ti aramidik apnod mapasublik dati ang patik itarim kumakanyak abubot ko kayat etawan ko't mangragrak ngimlaglag ipem umabiyat ko siksikap ay latinayat ko isurong ti aramidik apnod mapasublik dati ang patik itarim kumakanya